puro bekkunore. Ecche je video bo degangor, se video bo olode Jograbil Rogangkor Buddho Viharor ene ei picchedi olode, iyen olode Progangkor Buddho Viharan. Ei viharanot ene ei sero hittedi ringi selunge ekdom jareyo master plan. Hodo gele magen gotta design an ekkore sok baji thebo bhal lage. Sedokke gurinei dol gurinei tenga horoj gurinei sip na gurinei dol dal gurinei tullon, tuli janiyon ebong under construction soler. Omo hodo dol oye, omo hodo gom, omo hodo monot purilo sero hittedi. Ei iyonganor goda background omo hodo gom lage. Sade dekke iyeni omo hodo gom lage. Ekdom perfect Burmese design-or. Ei hiyonganot, Jograbilo hiyonganot hi daitto agonne? Ong mane. Hi agotte? Secretary. Secretary. Ode bhante. Oh, toma hiyongan hon sonot esthapito oye? 61 mone hoi. 61? Sombhoboto. Oh, accha, accha. Se bari huji olung. Hoi bojor oi jaju? Nomi, 55, 56. 55, 56. E jaga, e bamo jagat hoi bojor olo agocche? Ami 65 guri ecchi diya. 65 guri. Ibe ta mile. Ene hi nang jagagan? Jagagan ede iben Rubo Ariyar. Ama iye de. Jaga nangan ede. Rubo Bari. Rubo Bari ni. Ama iye de Bongoltuli. Bongoltuli. Bongoltuli ino nama. Ede Rubo Bari. Oh. Iye tak ni kan. Oh, oh. Ei hiyongan ole Mokban Sakyamuni Buddho Vihar. Ei hiyongan 1962 salot thide oye. Ei hiyonganot Bangladesh Parbotto Bhikkhu Songho moddhe aro goda Bangladeshor manuchchuno moddhe pure hearted man, orthat sada mone manuj man peye. Sroddheyo Tilokananda Mahathera Bhante hiyonge hiyong, asrome asrom puri hiyong thai. Talloi dega onei omo gom lage. Balukhali. Oh, iyen Alok Kiyong ode.